Banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Aduh, ini motor ngadat mulu. Padahal baru kemarin servis. Aduh, ampun dah gua dah. Nyiksa gua banget nih motor. Woi, Pak Cakra. Kenapa motor? Mogok ini motor gua. Kiloin aja. Oh, ini. Baru, padahal kemarin habis dari bengkel ini. Bengkel sepeda kali udah beda motor. Lu kemana nih? Saya mau ketemu bini saya pulang kampung. Oh, pulang kampung lu? Iya. Oh, lu kampung lu di mana sih? Mana di Kulon. Oh, di Kulon. Iya. Ya udah salamin aja ya sama mertua lu sama bini lu. Bang apa salam ke mertua saya? Jangan Abang Cakra teman mertua saya. Gua tahu juga kagak mertua lu siapa. Iya, Iya. Lu pantas lu demen banget ke sono. Kakinya tiga. Kakinya tiga. Iya. Lah peca dong. Satu stainless. Bisa aja lu. Ini masih pionnya yang rusak. Tahu lu juga bingung dah. Ganteng ya? Wah iya ganteng lu. Orang Jakarta. Iya. Emang kudu begitu kalau dari Jakarta, tapi lu ke kampung udah setil. Ya, sono makan gas pada pakai gembet. Anak kecil aja, anak kagak pakai BH. Ya anak kecil ya. Kau mah nenek-nenek mah habis kata orang Ya, gila. Cakra, saya duluan ya. Ke Pasar. Ya udah hati-hati lu ya. Ya. Salamin sama bini lu. Ya. Ya. Dah, goesnya goes. Goes musim sepeda. Ya, Ah. cuma-cuma ya dah. Kalau susah. Nyampe juga di kampung orang. Adem bener kampung. Agak kayak di Jakarta. Assalamualaikum. Lah, abang nyampe. Kok nggak ngasih kabar sih, Bang? Tapi kan iya. Gimana dia bilang? Ya, Kok abang nggak bilang sih, Bang? Abang mau ngasih surprise. Oh, yaudah masuk dulu lah, masuk, masuk. Capek banget, sono mana ada razia tadi. Gimana, Bang? Terminal. Oh, lagi apaan kan abang jalan kaki? Masker. Oh, udah pakai masker sekarang. Nih, oleh-oleh. Kasih, Bang. Iya. Duduk dulu dah. Kipas nyalain, gerah banget. Mau minum, Bang? Ya boleh. Minum dulu dah. Ah, lah, emak mana ini? Lagi itu kali no, mau kongko. Oh, tadi pada sehat kan? Sehat. Alhamdulillah. Aduh, ya Allah. Capek banget. Ya. Lalu nggak apa tuh WW aja neng? Aduh, Bang, kayaknya lagi enak banget dari kemarin. Masuk angin kali. Udah dikerikin sama emak. Terus berobat udah berobat. Udah, tahu tapi masih enak aja ini. Lah, jangan-jangan lu bunting hamil ya? Iya kali ya. Nah, itu nih pengen banget makan mangga ini, makan mangga muda. Enak kali ya? Ngidam. Iya kayaknya. Mangga muda. Ya, abang baru buat nyampe lagi. Habis gimana ntar anaknya ngeceh sini, kayak abang ngeceh saya. Nyari di mana? Di rumah itu kali Uwa ada. Di rumah Uwa di depan rumahnya. Tantaran dulu ya, abang ngasuh dulu. Capek Tapi banget. jangan lama-lama ya, udah pengen banget ini kayaknya. Kamu udah berontak banget udah. Iya. Udah sana udah mandi dulu, mandi, ganti baju. Ya udah, abang salin dulu dah. Iya. Eh, anduknya mana? Udah ada aja dah kalau orang ngidam mah. Yaudah, abang mau berangkat dulu nyari mangga ya. Ya udah sampai dapet ya, Bang. Ya tenang tenang aja pokoknya. Ya, Ya. doain biar Ya. hasil. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wak, sehat, Wak? Kan si Duren. Iya, Kapan Wak. nyampe dari Jakarta? Tadi pagi, Wak. Oh, Wak, kata si Boyot punya pohon mangga ya? Aya, pohon mangga. Kebetulan si Boyot lagi ngidam, pengen makan mangga muda. Ya, petik aja deh. Oh, nggak apa-apa nih, Wak. Iya. Ya udah dah, makasih banyak, Pak, ya. Saya petik nih, nggak apa-apa ya? Iya. Wah, ini kali pohon mangganya ya? Wah, iya nih, buahnya banyak ini. Panjat dah. Di sini mah mangga banyak banget. Mangga. Bener-bener dah kalau di kampung mah. Ini macamnya di Jakarta mah udah habis colongin sama orang. Coba sih sampai banyak begini. Nah, ini dia nih. Wangi. Ah, udah banyak kali ya. Semut mulu lagi. Dah, ya turun ah. Pak, maaf, numpang lewat. Mangga. Dia tahu aja gue bawa mangga ya. Ya gue kasih dah, kesian banget, mukanya melamun aja. Je, kok dibere mangga? Kok numpang lewat ya? Mangga. Tadi udah satu. Sakti-sakti orang sini kayaknya ya. Nah, kongkong mau gue kasih dua dah. Ya naon ya? Ya naon ya? Mangga. Habis dah. Ada orang nih, ah gue umpetin lah, ntar dia tahu lagi. Ah, numpang lewat ah. Mangga. Tahu aja udah gue umpetin di baju. Ya, mana tinggal sebatang. Ah, Dere. habis ini. Buras. Buat bini gue mana ya? Gue bingung dah. Ah. Ya, gue gimana ngomongnya ya sama bini gue ya? Mangga banyak banget, sampai buras. Bener-bener dah orang sini mah sakti-sakti banget. Mangga udah pakai plastik hitam, masih ada. Pada tahu dia gue bawa mangga. Ngilar dah anak gue biar dah. Assalamualaikum. Salam. Dapat, Bang, mangganya. Dapat tadi mah. Mana? Cuman orang sini mah sakti-sakti banget ya. Tadi asal abang lewat, misi Pak, mangga. Lah, abang heran. Kok dia tahu aja ya abang bawa mangga. Abang bagi. Abang lewat lagi, misi Pak, mangga. Terus abang kasih. Sampai habis nih. Ya, terus ini jadinya nggak ada. Nggak ada. Abang mah gimana sih? Kalau orang Sunda itu mangga silakan, bukannya dikasih mangga.